Dia mah punguq cewek no, Ro. Enggak, Bang. Cewek no. Oh, ni, ni. Amin. Amin. Tuh, sekedian dia pindah tegenjang. Anu apa? Kawin. Oh, bukan dulu lah. Kapal ini takaran dah. Iya, waktu iya.